Iyi ni radio BBC gahuza miryango ivugira i Londres kuri metero 19 25 31 na 41 no ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga bigari no kuri internet kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10 n'igice ku isaha mpuzamahanga ya GMT, ni saa 12 n'igice ku isaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Jacques Niyitegeka. Izi ni ingingo z'ingenzi zigize aya makuru. Inkingo za mbere zigera hafi ku bihumbi 100 z'indwara y'ibihara by'inkende izwi ku izina rya Mpox zageze muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Urukiko rwo mu Rwanda rwakatiye Dr Venant Rutunga wahoze ayobora ikigo cy'ubuhinzi cya Izari igihano cy'igifungo cy'imyaka 20 nyuma yo kumuhamya icyaha cyo kubikitsa muri jenoside. Umunya-Ugandakazi wasiganarwa mu marushanwa yo kwiruka ibirometero 42 cyangwa marathon, Rebecca Cheptegei yapfuye nyuma y'iminsi 4 atwitswe mu gitero bivuga ko yagabweho n'uwahoze ari umukunzi we. Tuyafitiye n'ikinamico urunana muri mwese ikaze muri aya makuru yo kuri wa kane turi ku itariki ya 5 z'ukwezi kwa 9. Nyuma ya mezi abiri ya bombori muri politiki y'Ubufaransa, Perezida Emmanuel Macron yatangaje ko umunyapolitiki w'inararibonye wabari ku ruhande rw'iburyo muri politiki Michel Barnier ari we yahisemo ku mwanya wa ministre w'intebe. Ashyizwe kuri uyu mwanya nyuma y'amatora yahamagajwe ikitaraganya muri impeshyi ishize yarangiye mu gihirahiro cya politiki. Inteko nshinga amategeko y'Ubufaransa ifite ububasha bwo kutemeza uyu mugabo. Perezida Macron yahisemo kandi kugeza ubu ntiharamenye kana amashyaka zemera kumushyigikira. Barnier higeze kuba ministre muri guverinoma kandi haba na komiseri mu muryango w'ubumwe bw'ibihugu by'Uburayi. Ni nawe wahoze ayoboye ibiganiro byiswe Brexit byari bigamije gushyira mu bikorwa ukuva ku Bwongereza muri uyo muryango. Inkingo za mbere zigera hafi ku bihumbi 100 z'indwara y'ibihara by'inkende izwi ku izina rya Mpox zageze muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Iki gihugu kibasiwe cyane n'ikiza cya Mpox kandi kimaze kubonekamo abantu ibihumbi 19 bayanduye mu gihe abarenga 650 bamaze gupfa kuva umwaka watangira. Izo nkingo zageze mu murwa mukuru Kinshasa, ariko nyinshi zikeneye koherezwa mu birometero ibihumbi 2 mu burasirazuba bw'igihugu. Ni inkingo zakozwe n'ikigo Bavarian Nordic cyo muri Denmark maze zitangwa nk'imfashanyo n'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi. Tuje mu Burundi hariko haraba rusansuma cyangwa ibarura rusange itandukanye n'izari zimaze kuba muri ico gihugu gushika ubu. Uretse guharura abantu ba muri ico gihugu, izoraba kandi ibijanye n'uburaro, uburimyi n'ubworozi kandi koresha ubuhinga bwa none. Gusa bariko barakora ico gikorwa mu mihingo itandukanye y'igihugu baridoga ko kirimo ingorane zitari nkeya. Hari haheze imyaka 16 atarusansuma ibaye mu Burundi mu gihe iheruka yabaye muri 2008. Icyo gihe yerekanye ko Burundi bwari bufise abaturage barenga gato 1,800,000. Mu gushaka kumenya byinshi kuri iyo rusansuma, umunyamakuru Gildas Yihundi Mpundi yaganiye na Nicolas Ndayishimiye arongoye ibiro bikuru bijejwe gukurikirana ibikorwa bya rusansuma mu Burundi. Twarabahaye utwuma duto bakoresha tumwe mu gifaransa twita power bank, mugabo dushitse mu ntara zitarimwo umuyaga nkuba murumva ko bica bigorana. Ya power bank ishobora gukora imisi 2. Turumva ijya nino imyidogo y'abajejwe gusansuma bene gihugu bagira bati ntituraronka udufaranga two kwiyunguruza, abandi bati amasezerano twasinyiraniye n'inzego zibijejwe ntari karubahirizwa neza. Mbega ibi vyifashe gute, muri ko mubikemura gute? Murabona yuko ubu twabasabye ko bugurura amakonte mu mabanki. Urumva rero kugira ngo tororokanye amakonte mu mabanki y'abantu barenga ibihumbi 18 bariko barakora, ugende utororokanye uvuga utaba bahemberwa abandi bahemberwa, hari n'ababitanga ugasanga ntibikwiye. Tuja tubugenda tufata abo bikwiye tubaha, abandi tukababwira ati ko mutaraduha mwebwe muzoronka mu nyuma. Niyo rero muca mubona iyo myidogo
mugabe imyidogo novuga ko nabo nyene bayifisemo uruhara. Murakunda kuvuga yuko iyi rusansuma ari rusansuma idasanzwe kandi idasa n'izahora ziba, mbega iyo bitaniye hehe n'izari zimaze kuba? Icambere nuko ari rusansuma y'abanyagihugu n'uburaro ifatanijwe na rusansuma y'uburimyi n'ubworozi. Izi rusansuma zitatu igihugu cacu cari kimaze gukora, ivy'uburimyi n'ubworozi ntivyari birimo. Ikigira kabiri, rusansuma zose zitatu igihugu cacu cakoze twakoresha impapuro, ntitwakoresha ubuhinga bwa none. Ikindi, ibibazo vyimbitse bijanye n'abantu bagendana ubumuga twabikoreko cyane kurusha rusansuma zose twari tumaze gukora. Birashobora gushika nk'umuntu akabisha ku mitungo yiwe, mbega hoba haratekanijwe uburyo bwo guhinyuza ivyo umuntu yavuze? Nta buryo novuga bwo gusubira kuja kuraba yuko nakayabeshe. Ico dukora ni ryahimiriza. Dukomereza hano makuru mu Bushinwa, aho perezida w'icyo gihugu Xi Jinping yasezeranije ko igihugu cye kigiye kurushaho kugira uruhare muri Afrika, maze yiyemeza gutanga miliyari 50 z'amadolari akubiyemo n'inkunga yo mu rwego rwa gisirikare. Bwana Xi yavuze ko Ubushinwa buzahugura abasirikare n'abapolisi babarirwa mu bihumbi bo muri Afrika. Igice kinini cy'amafaranga azatangwa mu buryo bw'inguzanyo no guteza imbere ubucuruzi, inganda n'ubuhinzi. Bwana Xi yavuze ko aya mafaranga azahanga imirimo higera kuri miliyoni, nubwo bwose Ubushinwa bwanenzwe mu bihe byashize bushinjwa gutuma bimwe mu bihugu bya Afrika biremererwa cyane n'imyenda. Perezida Xi Jinping yabitangarije i Beijing mu nama ihuza igihugu cye na Afrika, hitabiriwe n'abayobozi barenga 50 bo muri Afrika. Tujya ku makuru yerekeranye n'akarere k'ibyaga bigari, tujye mu Rwanda, aho urugereko rwihariye rw'urukiko rukuru rukorera mu mujyi wa Nyanza mu majyepfo y'igihugu rwakatiye Dr Venant Rutunga wahoze ayobora ikigo cy'ubuhinzi cya Izari igihano cy'igifungo cy'imyaka 20 nyuma yo kumuhamya icyaha cyo kubikitsa muri jenoside. Venant Rutunga yoherejwe mu Rwanda n'igihugu cy'Ubuholandi mu mwaka wa 2021 ngo aburane ku byaha bya jenoside yakekwagaho, ibyaha we yaburanye ahakana. Umunyamakuru wa BBC Yves Bucyana yakurikiranye ku rubanza, rutegurira inkuru ikurikira. Umucamanza yavuze ko urukiko rurebye ubuhamya bwatanzwe rusanga bukwiye gushingirwaho nk'ikimenyetso ntashidikanywaho ko Rutunga ari we wazanye abajandarume bishe abatutsi muri Izari Rubona no ku musozi wa Gakera biteganye. Mu rubanza, Rutunga yashinjwe kujya guhuruza abajandarume ngo barinde umutekano w'ikigo yayoboraga cya Izari, nyuma bakaza kwica impunzi zari zahahungiye ndetse na bamwe mu bakozi b'abatutsi bakoraga muri icyo kigo. Rutunga mu rubanza mu mizi yavuze ko ibyo kuzana abajandarume ari icyemezo cyahuriweho n'abakozi bose ba Izari, nyuma yo kubona ko byari ngombwa gufata izo ngamba zo kurinda icyo kigo. Akavuga ko ibyo abajandarume bakoze binyuranye n'inshingano zabo atabibazwa. Rutunga kandi yashinjwe kugira uruhare mu bwicanyi bw'abo bakozi b'ikigo cya Izari, ndetse ko abakoze ubwo bwicanyi bahembwe ikimasa n'inzoga. Gusa urukiko rwavuze ko nta bimenyetso ntashidikanywaho byatanzwe n'abatangabuhamya bigaragaza uruhare rwa Rutunga kuri ibyo birego. Naho ku byerekeranye n'uko Venant Rutunga ngo yatanze amabwiriza yo gutanga ibikoresho gakondo by'ikigo cya Izari birimo imipanga, inyundo n'ibindi byakoreshejwe mu kwica abatutsi, urukiko rwavuze ko nabyo nta bimenyetso bifatika byagaragajwe, ngo cyane cyane ko abatangabuhamya benshi bahuriza ku kuba intwaro bakoresheje bica abatutsi ari izo bizaniye ubwabo. Umucamanza avuga ko mu isesengura ry'urukiko rusanga nta gikorwa cyo kwica Rutunga yakoze, ahubwo ko kuba yarazanye abajandarume muri icyo kigo yakoze icyaha cyo kubikitso muri jenoside nk'inkunga ya ngombwa mu kwica abatutsi, rumukatira igihano cy'igifungo cy'imyaka 20. Umucamanza avuga ko Rutunga yagombaga guhabwa igifungo cya burundu, ariko ko habayeho inyoroshyacyaha yuko yitwaye neza mu rubanza. Umwunganira Maître Sebaziga Sofoni yavuze ko bagomba kubahiriza icyemezo cy'urukiko kandi ko bafite iminsi 30 yo kureba niba bajuririra icyo cyemezo. Tukiri ku manza mu Rwanda, Germain Musonera, umwe mu bayoboke bakomeye b'ishyaka FPR riri ku butegetsi, yahakanye uruhare haregwa kuba yaragize muri jenoside, asaba gukurikiranwa adafunze. Musonera yaraherutse gutorwa nk'umudepite wamamajwe n'ishyaka rya FPR, ariko yaje gukurwa ku rutonde ndetse anatabwa muri yombi. Kuri we ngo kuba hatarahunze igihugu kandi akaba yarakomeje guhabwa imyanya ikomeye mu butegetsi ngo ni igihamya cy'uko nta kibi yishinjaga.
ni inkuru ya Jean Claude Mwambutsa bari mu rukiko. Mu cyumba cy'urukiko rw'ibanze rwa Kiyumba cyarimo abantu basaga 100. Musonera yinjiye yambaye imyenda ya siporo agaragara nk'umuntu utuje. Ni urubanza rwabereye muri aka gace kitwa Ndiza ahahoze ari komine Nyabikenke, kuko ariho bivugwa ko icyaha cyakorewe. Busobanura ikirego, ubushinjacyaha bwavuze ko bukurikiranye Germain Musonera ku cyaha cya jenoside n'ubufatanyacyaha mu cyaha cya jenoside. Uyu mugabo byavuzwe ko yari umuyobozi ushinzwe urubyiruko mu karere ka Nyabikenke, yashinjwe uruhare mu rupfu rwa Kayihura Jean Marie Vianney wari ugeze iwabo i Nyabikenke ahunga ubwicanyi bwacaga ibintu mu mujyi wa Kigali aho yakoreraga. Ubushinjacyaha bwavuze ko ubwo Kayihura yinjiraga mu kabari ka Musonera yamuhururije avuga ko atewe n'inzoka, izina ritesha agaciro ryahabwaga abatutsi mu gihe cya jenoside. Ku mbaraga Musonera yari afite, ubushinjacyaha bwavuze ko Kayihura yafashwe n'igitero kikabanza kumumushyira, bisa naho byari kugira ngo yemeze ibigomba gukurikiraho. Ubushinjacyaha bwasabye ko akomeza gufungwa kugira ngo atabangamira iperereza cyangwa akaba yakwihisha ubutabera. Ahawe ijambo, Musonera yahakanye uruhare mu rupfu rwa Kayihura, nubwo yemera ko yamugezeho, ngo nawe yatunguwe n'igitero cyahingutse kikamujyana aho yiciwe atananyoye inzoga yari amaze kugura. Musonera yavuze ko atatunze imbunda nk'uko abishinjwa, ahubwo ngo yayiraranye ijoro rimwe gusa, bukeye ashyikiriza umuyobozi wa komine. Yavuze ko atumva impamvu aregwa iki cyaha uyu munsi, nyamara amaze imyaka igera kuri 30 ari mu gihugu, ndetse akaba yaranagiye ahabwa imyanya ikomeye mu butegetsi. Ngo yanagiye yoherezwa mu butumwa mu mahanga, ngo iyo agira icyo yirega ntiyari kugaruka mu gihugu. Musonera avuga ko atigeze acika iwabo, ko yitabiriye ibikorwa byinshi birimo n'icyo kwibuka. Mu kwezi kwa karindwi umwaka w'1994 Musonera ngo yarafashwe akekwaho jenoside, ariko arekurwa nyuma y'icyumweru kimwe habuze ibimenyetso. Ngo yaje kongera gutabwa muri yombi akurikiranwaho gutunga imbunda, ariko nabwo aza kurekurwa nyuma y'iminsi 304 nta cyaha kimuhamye. Umwunganira mu mategeko Janvier Ndaruhutse nawe yavuze ko Musonera akwiye kurekurwa kuko nta cyaha yakoze. Mu matora aheruka, Musonera yari yatorewe kwinjira mu nteko ishinga amategeko ku rutonde rwatanzwe n'ishyaka FPR. Gusa ubwo hari hasigaye umunsi umwe ngo ajye kurahira nk'abandi, ishyaka FPR ryamukuye ku rutonde ndetse anatabwa muri yombi. Musonera ubu usigaye atuye mu mujyi wa Kigali, yari umukozi ukomeye mu biro bya minisitiri w'intebe. Mukomeje kumva BBC gahuza miryango, muradukurikira kandi kuri Kisoro FM mu majyepfo ya Uganda. Abari kuri internet muradukurikira kuri Facebook live. Ni saa 12:42 ku masaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Dukomereza no makuru muri Uganda, ho umukuru w'akanama gashinzwe imikino Olympique muri icyo gihugu Donald Rukare yamaganye hakomeje urugomo rukorerwa abagore nyuma y'urupfu rw'umunya-Ugandakazi usiganwa mu marushanwa yo kwiruka ibirometero 42 cyangwa marathon, Rebecca Cheptegei, wapfuye nyuma y'iminsi 4 atwiswe mu gitero bivuga ko yagabweho n'uwahoze ari umukunzi we. Bivuga ko uyu mukinnyi usiganwa mu mikino Olympique yasutsweho lisansi iwe mu burengerazuba bwa Kenya, aho yarimo kwitoreza. Cheptegei wari ufite imyaka 33 yagize ubushye bukomeye cyane ku rugero ruri hejuru ya 70% by'umubiri we. Ukekwaho kuba yaramugabyeho igitero nawe yarakomeretse. Amakuru haturukaho byabereye avuga ko bombi bari batonganye bapfa ubutaka, bapfa amasambu. Guverinoma ya Kenya yavuze ko aya makuba yibukije cyane ko hagikenewe gukorwa byinshi mu kurwanya ihohoterwa ishingiye ku gitsina rikorerwa abagore. Umushinjacyaha mukuru w'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwa ICC yabwiye BBC ko bigomba kugaragara ko ubutabera buriho nyuma yo gusaba inyandiko zo guta muri yombi Minisitiri w'intebe wa Israel Benjamin Netanyahu na Minisitiri we w'ingabo Yoav Gallant. Karim Khan yavuze ko ibihugu byose bigomba gufatwa kimwe ku bijyanye no gukekwaho ibyaha byo mu ntambara. Mu kwezi kwa gatanu gushize yatangaje kandi ko abayobozi 3 ba Hamas nabo basabiwe inyandiko zo kubafata. Mu minsi iri imbere abacamanza bo mu rukiko mpuzamahanga mpanabyaha bazanzura niba izo nyandiko zigomba gushyirwa mu bikorwa. Israel na Hamas ntibyemera ibirego bya Karim Khan. Benjamin Netanyahu yamushinje kwanga abayahudi, ariko ibyo uyu mushinjacyaha yabiteye utwatsi
avuga ko ari ikinyoma cyambaye ubusa. BBC gahuza miryango ubu n'umwanya w'ikinamico urunana. Birashika abantu mu bihugu bimwe bimwe canke uturere bakagira ibibazo byo kuja ku mbuga za Chris atunguwe n'impano yareye. Nadine arasaba Stefano ubufasha. Arabumuhase n'urunana. Umbwiye ngo iki Rureme? Ndakubwiye ntiburetse ibyo ngibyo uri muri murantumura yewe kandi ndimo mbuganiza amata. Ese sinari nabibonye sinarinzi yuko wanahumuje. Yewe harya naraye nkubwiye amagambo mabi ko Atanazi baraye bambwiye. Wayambwiriye hese ko wageze hano nasinziriye Rureme? Yewe sinarinzi ko abantu duturanye badufitiye ishyari bigeze hariya Murebwayi. Ndumva ejo waragejeje inka hano wabishe nakubaza ukanyuka inabi nahise n'inkwihorera ndigendera. Maze we n'umugore we bavugaga bungikanya nk'abari barambuze ngo bambwire. Ariko guzi ko narinzi yuko kwa Atanazi nta kibazo dufitanye Rureme. Nje siryo shyari batindikiye mu mitima yabo narindizi Murebwayi. Uzi ko wagira ngo inka twarayishoreye ko turayibwira ngo nigende ibonere koko? Ariko nigende yaraboneye koko. Uzi ko aho yaciye wagira ngo nta bihingwa byari bihari? Nibyo rwose yarahemutse pe. Ariko ntibari kuboneraho kunyurira ngo mbakangisha ubukire ngo iyo umuntu akize yirata ku bakeneye yewe n'ibindi byinshi. Aha, ariko se buriya Sori na Atanazi barakeneye ku buryo bavuga ayo magambo yose. Aha, bari abantu niba bimurebwaye. Ni ukubirinda rwose iyo umuntu akweretse ko agufitiye ishyari. Uba ugomba kumwirinda. Twirinda abaturanyi Rureme? Ishyari niri ntacyo ritakoresha umuntu Murebwaye. Oya Rureme, ni ugukora uko dushoboye tukabana n'abaturanyi neza. Ibyo bavuze byose babitewe n'umubabaro wo konerwa. Eca nkondera umugore wanjye abona abantu bose akabona ari beza. Ubu rero uzajya uhura na Sori nduhobere umubwire Yesu ashimwe, Yesu ahimbazwe, Yesu akuzwe iteka ryose. Kandi umaze kumenya ko aguhekenyera amenyo. Oya nge sinshaka amakimbirane n'abaturanyi Rureme. Inka yacu yaraboneye barababara bavuga ibyo batagombaga kuvuga. Nitwe rero tugomba kugarura umwuka mwiza hagati yacu nabo. Arewe tutase mugore mwiza. Tubasaba imbabazi Rureme. Bibaye na ngombwa twakwica ikiro. Ariko rero tukabana neza n'abaturanyi. Akasakaga mpena koko. Uranshaka iki Nadine? Ariko si ubwagara umwanya muto tukavugana bigutwaye iki koko Stefano? Birantwara umwanya kandi ntawo mfite rwose nigire mu kiraka. Singutinza no kuri Stefano. Nawe urabibona ukomeze maze iminsi mu bitaro. Malaria yari impitanye. None singi ibyo birandeba kwiki? Birakureba nyine kuko mufitiye umwana n'ukuri. Kwa muganga bambwiye ko ngomba kurya nkanawe kugira ngo nyine mfate imbaraga. Kusekase. Nuko winseka Stefano fasha. Oya none nseka ngugire ngo nibagiwe amagambo yose wambwiye Nadine. Ndabizi ariko ryaje nyori wambwiranaga se uburi gihe akakanya. Ubu bagiye umbwira ngo uri kumwe n'umugabo mwiza Patrick ngo sindi na kimwe cya kabiri cye mu kukwitaho. Nyine icyo gihe naracitswe ariko ubu ndagukeneye. Urankenera kwiki? Are we. Patrick araguhaza arakujugunye utengasubira kwa Stefano. Hasoni ufite. Urare bugasanga ari ngewe ugomba kwakira ibisigazwa. Ngewe ibisigazwa Stefano. None se uragira ngo nkwitike. Igikatsi gishize misa bakigenza bate? Ariko waretse kungira gutyo Stefano. Ko atari wangize gutyo waretse kungira. Mve mbere nigendere. Niba wumva ntacyo wamfasha rero tutwara umuhungu wawe. Kweki? Utware ndemezo ko umwana wanjye ntagiye kwicwa n'inzara. Urumva? Itegeko se? Si itegeko ariko nkuko mbikubwira nanjye sindiwe. Sinashobora kugumana umwana ntacyo ndi bumuhe. Urumva? Uraza kumufata se cyangwa mukuzanira aho ngaho ukorera? Ndakwiyamye Nadine. Ndakwiyamye rwose ntunantera umwaka muri iki gitondo. Cyangwa nze kumukuzanira wawe mu rugo. Umbwiye ngo iki Sori? Aha. Ntibanguka babakungu duturanye ngo baragushaka bati. Abakungu? Nyamuneka rwose Atanazi banguka umukire ntanegurizwa izuru. Ariko koko ubwayo magambo yose urayavugira iki Sori? Aha, ndabeshya se. Murashakira iki se kandi Rureme?
mwongeye kubura inka yanyu mukaba mukeka ko yagarutse iwanjye. Oya da. Yewe wabona natwe ubukire budusanze da ubwo umukire w'inyarurembo nyine tugendereye katubyizere. Sori na rwose ibyo wabiretse. Rekera tubwire ikimugenza Sori. Navuga. Mu by'ukuri nta kindi rwose kinzanye nuko kongera kubasaba imbabazi. Nukongera kubasaba imbabazi ko twaboneshereje kandi nukuri ntibizongera kubaho ukundi rwose. Uti ngo imbabazi? Nugusaba imbabazi rwose byaba na ngombwa nk'iki kiru gihwanye n'ibyanyu inka yanjye yangije rwose. Ngukiruremye byose nkabije. Ugize ngo iki? Nje namurebwa yire twaganira rwose twumvikana ko tugomba gutanga iki tukabasubiza. Rekeraho twakumvise ibyo ushaka kuvuga. Wabumvise Tana wabumvise babakire turabababariye none muje kutwirataho kugira ngo nyine mutwereke ko muri abatunzi ko mweza byinshi ko mufite mbese byinshi ngo muratanga n'ingurane. Arewe none se nibi kuba twabahingura ako nagasuzuguro Rureme kabi ako nagasuzuguro. Ubu wera n'umugore wawe mwicaye muravuga muti kwa Tanazi n'abakene imyaka yabo yonwe niyo yari kuzabatunga umwaka wose none bagiye gupfa bishwa n'inzara na bwaki. Nukuri byo muvuze rwose nitwigize tubitekereza nuko ariko wandetse nkavuga. Gezaho Rureme gezaho. Nta ngurane yanyu dukeneye Rureme. Ntayo. Nubwo inka yanyu yatwoneye umurimo ikawuhindura ikibuga ariko ntituzafatwishwe n'inzara. Urabyumva? Ntabwo dukeneye ku buryo twabasaba ingurane rwose. Urumva? Ariko se mwa bantu mwe burya dusanzwe duturanye ari uko bimeze. Ibiki? Kurangaye ho ibyo nadi nabambwiragura birangije ra niko Stefa harya ngurashaka guhindura inzira. Ndashaka guhindura inzira rwose ntongera guhorana na Dena akankagatira nka mu gitondo. Ariko uretse gatobusho. Mukobwa sha ndakumva Stefa. Uragiye se? Ndatashya akazi nikarangiye se hari ikindi mushaka ko nkora? Negereza gato tujyanirane hari icyo nshaka kukubaza yi. Ntimwareka mukazabimbaza ejo se ko Pasika ntegereje mu nzira Stefa. Murihuta cyane ku buryo mutantegereza se? Turihuta ntacyo twasigiye abana muramuke ahubwo. Ariko mugabo wegera rwose urumuhehese niko Stefa. Kuritegereza umugore w'abandi umushaka wiki niko busho. Ubu tuvuge ko utabona ukuntu uriya mugore ari mwiza. Kuba mwiza byo ni mwiza ariko kandi nkubwire urupfu rw'imbwa ni inyama wa mugabo cya Pasikari cyarihaye shawe. Umugore ufite amaso meza useka neza inyuma hariya haragenda ukaba wabara inshuro rwose bibusana. Icyazira ni kimwe. Ni ikisera ngambwira numva icy'umunenga isuku rwose. Uriya mugore umufasha ukamwuhagira buri munsi ukamusiga amavuta ukamujyana kwa Nyese bakamwoza mu mutwe. Ndakurahiye yatambuka abagabo benshi b'inyarurembo bakagwererana pe. Nuko ariko amagabo we sinari naramwitegereje neza muri iyi minsi tumaze tumukoresha. Nabonye ko ari mwiza cyane afite ahasha. Ariko Stefa nibyo koko umukobwa jana ni mwiza ariko si uwawe ubimenye. Icyo si bivuze iki? Ninta mu mwamburo uzangaye. Umwambura ndi Pascal hasabayize twataramye niko Stefa. Soye mukanya avugaga ngo ugiye guhindura amayira kubera gura na Nadine. Niba ari ngiye wese ubu tarakira umugore umwe ukikururira undi koko. Abagore bose n'aba bagabo kandi ndi umugabo. Reka ramubwire ubu ugiye gucana umuriro hagati yawe na Pascal. Umunsi bakumenye urwo rutwe rwose ntuzampamagare ngiye mbikubwira hakiri kare. Umuronda awucana kandi niba ngombwa Pascal nzamutwika shya Kongo ke nsigarane mukobwa jana. Nakubwiye ngo urupfu rw'imbwa ni inyama nawe rero ubwo rwawe n'abagore nakundi nyine. Surprise. Deya ni wowe karibu sana. Kutunguwe se sinari nakubwiye ko ndi Nyarurembo. Urabimbwiye ariko sinakekaga ko waza gutyo. Karibu ariko ngwino nakwakira. Murakoze cyane Kri ariko shawe wawe ni heza mana we. Merci. Ubu se shaho kuruguyemo
niriwe naniwe ntabwo nigeze nteka gusa mfite keto nagukorera icyayi. nta kibazo kiri icyo nshaka ni uko tuganira kandi urahari kuba ndi kumwe nawe birampagije pe. Okay. shakiri nari ngukumbuye ibyumweru bingahe maze iwacu wagira ngo ni umwaka pe. Really? ni ukuri rwose nari ngukumbuye cyane cyane. Okay. reka Chris yagize ngo ndamubeshya kugira ngo ubone ko aho nari ndi hose nagutekerezaga akira. Hasi harimo ikireya. ni impano yawe nyine y'ifungure. C'est pas possible. Wanguriye perfume y'abagabo Leya? narayiguze nyine. Oh, sha merci nukuri. kariya gakapu wafashe gatereka hariya nako karimo ubutumwa bwawe kiri. Ubutumwa bwanjye? ubu ni ubunyobwa mama wanjye yejeje kiri. naraye mbukaranga ijoro ryose kugira ngo mbukuzanire bukaranze. Wow, unzaniye ubunyobwa bukaranze rero? narabibonye ko ubukunda kuko inshuro maze kujya mu modoka yawe zose nabonye udupaki twabwo. Nukuri urantunguye Leya. Ubu se nagushimira nte koko we? Mbega nduti arakwereje genzi. wagize ukazana ibyo bijumba tukabitereka ku mashyiga kubona izi nkwi ziri gupfa ubusa kante. ndaje mbizane mama. aha ngaho genzi n'utahiwe. aha dute nabanze kuko byamunaniye. swese wasakuje igikomeye. sakwe soma zenguruka duhure. kante ibyo urimo n'abasaza bawe ni ibiki koko? erega ndaje mbizane mama. niwe yemwe reba uwo muntu usuhuza nduti. ndaje gato ngenzi. ariko ubundi mwavuye hanze muri uwo mubu mukajya gusakuriza mu nzu mwabana mwe. n'ubundi nibajye mu nzu. genzi haguruka ujyane na bugingo mu nzu. mama umuntu ugushaka ngo uyu ngo ni mama Ndemeza. ibyo amatwi yanjye yumvise ni ibiki? hamaho mu gikoni ndaje kante. niko Nadi ndakumva. urayobye cyangwa usanywe n'icyano? wiriwe ariko iyo ntirirwa si umusanza. ndashaka Stefano. kabiri kangahe uza gushakira Stefano hano wanjye? siwe se hano siwe. vira mu rugo Nadi. niba ushaka Stefano ujya kumushakira mu rugo. umusanza muhurira. nta mpamvu nzanye hano. ndashaka shaka nagira vuba. uranyumva? ndakubwiye ngo mvira mu rugo wa mugore. nari muzanye umwana we rero. niba adahari ndahamusigana igenda. urimo urabyumva? hano ni kwa Stefano nari muzaniye umwana we. ndavuze ngo vuba none ahangaha shorerana n'umwana wawe musubiriye muvuye. nkuko mwashoranye muza ahangaha nta soni. muzanye umuhungu we ngenda agiye. umva Nadi nakiriye kagabo hano kuko nyina Domina yari yarapfuye. ibyo n'ibindi yabambwiye. abagore ba Stefano bariho rero buri wese agerera umwana we. uranyumva neza? ntawe nzarera umwana nkuko ntawe nzabwira ngo anderere nkiriho. ariko muzi ko mwambonye di ubu uyu mwana wawe rero umuzaniye Nyiramariza ngo akurere vuba none ndavuze ngo njyana umwana wawe. nta mwana nshaka ngaha kandi ndakubwiye ngo ubwije ukuri. wavuga iki kuri iki cyemezo cya Nadina? ubaye Nyiramariza se we wakora iki? naho mu kiganiro Urunana cy'ubutaha. ikinamico Urunana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication mukayikurikira kuri radiyo BBC kuwa kabiri no kuwa kane saa 12:45 z'umugoroba. ikinamico Urunana kandi mwayikurikira kuri YouTube. kuyigeraho andika ijambo ikinamico Urunana official maze utange n'ibitekerezo. uramutse ufite ikibazo cyangwa igitekerezo kandi wifuza kutugezaho watwohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri telefoni igendanwa 0783 18 10 64. mushobora kandi kunyuza ubutumwa kuri paji yacu ya Facebook. kwigeraho no kwandika ijambo Urunana. tubibutse ko tubagezaho ikiganiro gikubiyemo ibice by'Urunana twumvise mu cyumweru. icyo kiganiro tukibagezaho ku cyumweru saa 9:30 za mu gitondo na saa 11 z'umugoroba kuri BBC. dusubikiye ikiganiro Urunana cy'uyu munsi naho butaha. barakoze bagenzi bacu mu ikinamico Urunana. nibo rero bashoje amakuru yacu yo kuri uyu wa kane. ariko mbere kubasezeraho nababwira ko inkingo za mbere zigera hafi ku bihumbi 100 z'indwara y'ibihara by'inkende izwi ku izina rya Mpox zageze muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. naho mu Rwanda urukiko rwaho rwakatiye Dr Venant Rutunga wahoze ayobora ikigo cy'ubuhinzi cya Izari igihano cy'igifungo cy'imyaka 20 nyuma yo kumuhamya icyaha cyo kuba icyitso muri jenoside.
ano makuru yarahagarariwe na Prudent Sengiyumva. Mwakoze cyane guhitamo BBC gahuza miryango. Thank you.